Aquí les comparto mi rica receta de mole de espinazo de puerco estilo Zacatecas, así como le hacían en mi rancho. En una olla cocí como unas 4 libras de espinazo de puerco. Para mole usé 5 chiles guajillo y 3 ajos. En una cazuela doré una taza de harina hasta que estuviera poquito dorada. Ya lo puse todo en la licuadora. Le puse una cucharada de consomé de pollo. Lo molí. Yo quité la carne al caldo porque me gusta primero menear y mezclar el mole. Ya después de 5 minutos lo agrego para atrás cuando esté hirviendo. Le pongo los nopales, los cozo por otros 10 minutos y así nada de rico me quedó. Sígueme para más recetas.